Nangona oku kwenzeka iminyaka elishumi edlulileyo, kusekutsha kuZinhle Feza. Sithetha nje, usafumana intuthuzelo ngokwasemphefumlweni. Ngale ncwadi, unethemba lokunceda abanye. I'm a survivor of human trafficking. I want to help a lot of people who are still victims so that they can be survivors. I also want to help people who have not been into the trap yet so that they cannot fall into the trap. Ukanti oku kukwachaphazele nosapho lwakhe. Andifuni ukuxoka abantwana bam. Utata umyeni wami, utata umkhulukazi Nhle wade wakethwa si-stroke. Nam ndahlutshwa ndanenhliziyo ndanento yonke besingalali. Nomama wakhe lona ke ebengalali. Amatsha-ntliziyo athi kuseninzi okufuneka kwenziwe kunqanda lo mkhwa wokuxhwilwa kwabantu. Aso karhulumente iyafuneka. Uyakuphawula into yobana kukho nalento ithi gender-based violence, kube khona structures emaphondweni nakwezinye indawo. But human trafficking or trafficking persons, uphawula uba kuthethwa ngaye phaa. Yiyo le nto ke sithi urhulumente makabe yinxalenye. Lo kaFeza uceba ukuvula iziko nalapho ezofundisa uluntu ngemiba ye-human trafficking. Abongile Yankees, kwiindaba ze-SABC, kuKomani.